Kardom, pini News Fast Karbi Anglong birta kethanji abang neli Sami Songjali Ninglengpi, aphrangsi birta athepi arju-ik sinang. Roha along alam kep aputhak kesung kepho ahem aphan sorkar pen lakh 20 atangka lapen ahok akangsai kevanji aphan KSA, KAWJF, UKAWA atum kehangpon. Karlitang Sumila Ronghangpi aphan KSA, KSU lapen KSYC asong pen Ru Semson Sing Ingti amirbari along milur kaisi chikimo padopon. Avur akrem pen chepajokponji aphan Thanthili Arnam aphan kachepame. Keso kachelang imo ave ajok CM Tuliram Ronghang along Welson Teron ahem asor kerap kachohang. Non birta angton pen arju sinang. Nagaon District Roha Police Station arlo Roha along inut a-Karbipi kedukdet lapen hadak lo kacharli amen pen ningkan 4 kedodun Karlitang Sumila Ronghangpi arta 12 aphan Prakash Borthakur reng-ak akpi kerosene chordutsi me kaichok pen apran ke-endet aputhak prapjin pen inquiry mate ritarlip padonangji. Athe ladak kacholangrem pen ajoksi apran armut tahai pura pini Lumding Road KSA amaiphu Simeon Rongphar pherangke amei kepha ahut ningjepon. Karbi ilitum a-ingjir Karlitang Sumila Ronghangpi alang kedukdet ajoine, api apo atum alangphan kepacharliji aphan avarsai kave ajoine Roha along kengsang aso ahem kepedodun halabangso adim along amat alangliphan police atum investigation bomlang pusi nelitum ahin pen ke apu pudak keheno damlo sitame nelitum song ahin pen kethekdamlong abangke lake totally lake isi murder pusi nelitum thekdamlong lapen ke jongsi proper investigation jongsi klem putang ladak ke hoitu rape lapen murder tame kalangdet tahai pusi nelitum ahin pen kemathadam. Lasi labangso alam pen pini nelitum nangtum a-channel hoi pen kaningje kangtung abang lahenlo. Prapjin pen labangso a-osopi aphan jitu apran karmudet hadak ahem ahemphu ladak Roha Khaigor Nagaon District along hadak ahem ahemphu abangke Prakash Borthakur lapen ahem asor Rani Thakur lapen asopo labang kethom atum aphan abangke according to law investigation tangdetlo ta according to law ateng pen alangtum aphan hasti pinangji. Lapen hini nelitum ka-demand abang lahenlo ladak competent authority Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government sitame alangtum adai che-ensi labangso kethidet a-family atum aphan lakh 20 compensation pinangji pusi nelitum a-demand padolo lapen BJP atum mate council atum lo kacharli ahin varsai kipiponpedet ajoksi lapuson ahuni klanglo anparta Beti Bachao, Beti Padhao pu so-arlo atum kejokvan avesi kaphere alongsi kaiketa do pusi Karbi Anglong Women Justice Forum amaiphi Violet Beypi pen ningjepon. Je hadak kacharli kavarsai kavedet pen ajok, lapen hadak kachoklem kachodam kachobidunji adim kavedet pen ajoksi methang adim pen angtan ta latum bidun nangkoklo. Lasi la non ason council atum sitame, council kacharipon atum sitame ladak varsai abang kipipon, kacharli avarsai pen chenglo, kaprek kaprek avarsai pen ladak bidamlo pulote non ason akesung ke itum ephrang ke phoponpedetji. Si labangso aphan abang bor-i nangji. Lapen itum sodak pen pinremlo, law and order atum vaiphit tame neponlonglo. Hadak ahemphu Borthakur lapen asopo Noyon Jyoti lapen a-family atum an ke aron ateng pen special inquiry kuripon pamesi adai hangvek nangji lapen ingsaivek nangji, ahok akangsai pinangji pusi nelitum ahin pen demand ponlo. Bangso alam ke aputhak alanglitum tokjir pen Chief Minister aphan panongsi DC arideng pinpur alo pipajir dampo puta KSA maiphu Rongphar asangho pen ningjepon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Nagaon District Raha Police Station angkang kedo Prakash Borthakur ahem Poksong ahavar kedo Babu Ronghang asopi inut arta kejumhek ningkan 12 arta Nagaon District Raha Police Station angkang Prakash Borthakur ahem kam kepaklemji aphan kachobipon Sumi Ronghangpi a-osopi aphan Jangmipo achiklo niphai 22 Theman arni anerlo porphai 2 apor malom Prakash Borthakur lapen Nayan Moni Borthakur pososo banghini atum Sumi Ronghangpi aphan akereng amat petrol dunglun amat me kaidutsi apran endetlo pusi birta longdun. Labangso birta social media along theklongsi Karbi Lo Charli Asong atum huni alam ke kephovek adim palesi karlitang Sumi Ronghangpi apo api lapen ahem asangho atum aphan ahokpet akangsai longvek nangji lapen adai kedovek Prakash Borthakur lapen Nayan Moni Borthakur pososo banghini aphan fast track court along ingsai nangji pusi Nagaon rongsopi along KSA pen pherangke amei kepha along kepangdak alamthe News Fast Karbi Anglong apherangke along nangkepale abirta longdun. Lapen karlitang Sumi Ronghangpi asarbura Babu Ronghang ahin penta Schedule Caste and Schedule Tribe Prevention Atrocities Act 1989 aron ateng pen Raha Police Station adung damsi lamhoi mate First Registration Information mate FIR kipidam abirta longdun. First of all, we condemn the incidents that had happened in Raha. That a 12-year-old girl, little girl, was burned alive. We vehemently condemn it, and we also appeal to the authority of Nagaon district to arrest the culprit and to book the culprit as per the law. We demand that person or that accused or that culprit to be booked under the Nirbhaya law, and we demand that person to be hanged until death. And until and unless that person is hanged to death, we the Karbi Students Associations will agitate continuously, and we will not stop until and unless our demand is accomplished and justice have been accomplished by the people. We want justice! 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 We want justice! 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 No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No! Manja pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong. Pini arni kangsam porphai 6 apor Ru Semson Sing Ingti amir biri along KSA, KSU lapen KSYC asong pen karlitang Sumila Ronghangpi aphan melur kaipipon pen chikimo padopon. Labangso along KSA Diphu District Committee amaiphu Norsing Ingti, KSU pen Jirsong Ingti lapen Gayatri Lakshmi Teronpi. Anparta KSYC pen kongchunbang Bipul Tisso, rap kongchunbang Biren Hanse lapen songklem rappet atum lapen ongdung Karbi arat atum chetongdun. Labangso along KSA amaiphu kaningjepon ke prapjin pen sorkar ahin pen kesung kepholok ahem asor aphan tangka pipajirpon pen rap nangji pusi ningjepon. KSU pen ningjepon lake isi ningduk meme anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen kacharli ahin mate education haihui West Karbi Anglong anat thangnat kelangdamde mate kapangkreve ajoksi pini lapuson kepho nanglo athe Diphu along development dochot ke chokche pusi Gayatri Lakshmi Teronpi pen ningjepon. There may be some conspiracy behind the murder of this innocent girl. So we appeal the government to give justice as soon as possible. As we all know that the government have a slogan, "Beti Padhao, Beti Bachao." This slogan will be of no use if they can't protect the girl child. So, I, on behalf of KSA, KSYC and KSU, appeal to the authority to give justice to Sumila Ronghangpi and demand immediate inquiry over this matter. Pet mate prapjin pen labangso akechokche keklem abangphu aphan ingsai pameka nangji lapen la kethe abangphu atum ahemphu atum mate poriyal atum aphan alanglitum kethilot thang adai kave pensi kethi ajok apotsi alanglitum aphan prapjin pen government atum initiative ensi alanglitum aphan compensation abang pipon nangji. We people are innocent, not fool. So stop fooling us. So what do you want to appeal to the government regarding this incident? If they do not take any action? Yes, they will have to take the action. We will not keep silent. Volongkom Aji arlo Mekbi Athoi, Ram Terang amekar, Jonasing Teron lapen Kaku Terangpi asopo Wilson Teron ningkan 26 BA 6th semester porhibom ahut chitsi keso kapangji ningkan phli anlo. Keso kachelangji anta chelanglo. Longle phelang bilonghong anta chepadoi-etlo. Sita keso keme angthek kavedet ajok nonke keso kachelangji aphan tangka noja ke-er kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Langpher MAC Ramsing Timung atum along Wilson Teron aphan keso kachelangji aphan kerap kachohangpon lapen kaprek kethe kiding jirpo jirpi atum sitame alangliphan kerapdunji aphan ahem asor pen choningri padopon. Account number 7419010135288 lapen contact number 6002081505 pusi birta nangpale. Kan do-ikpiklo, keso kesik bot pen ke ningkan phli pen an dolo. Keso chelang akhurot kave ajoine lo sar Tuliram Ronghang aphansi kachoningriji pulo. Asabak nangrap thegi mene pu. Kachoningri dun ke ajat api ta longle phelang anta avedetlo. Chai anta chepadoi laplo, jor laplo. Nonke kejorji ason ta avelo. Longhong ta avedetlo lasi. Tuliram Ronghang aphan, sar Tuliram Ronghang aphansi choningri detpo pulo. Sap bak nangrap thegi ma pulo. Lasi alangli keso ke non la ningkan phli bangsi bisi. Ningkan phli pensi oso keso nangpasik thu-o amat non abang ke ultrasound kori amlo arlong pahini dokoklo. Lasi konat pensi tangka cholong thekpo ma, lasi choningri thu. Sar long khek dam aphansi, sar aphansi, Tuliram Ronghang aphansi choningrilo. Alangli ke kaporhi ko-anlo non pining an abang ke? Pining an abang ke BA last lo pulo, anke non form ta fill up dun longledetlo, keso sik thu-ong ma. Keso tong chelangpo ma, form tong fill up ponpo ma. A-oso abang ta hala keso kesik ahut ta form ta fill up dun longlelo pu kachiru pen, anije keso pen, aning hon duk kachivi pen penang dolo. Non malomso aphan birta ingtong sinang. Good news, good news. There is good news for the people of Diphu and Manja. JCB and dumper will be available on rent. For more details, please contact 9365962542. Thank you. Birta kangton pen nangchirui thulo. Karbi Anglong Fire and Emergency Service ahin isi birta pachini pon. Karbi Anglong atok ano konatne me kecho ahir the-o mate rap un ason do pulote Fire and Emergency Service Station Diphu along Sir Station Officer Bidya Singh Bey, 7002295375, Sub Officer Chandra Singh Killing, 9957888138, Sub Officer Chabin Chandra Rabha, 9707599534, Fireman Mukut Saikia, 8876415899, 9401089347, Fireman Ranjit Bora, 8822058992, 9508763455, Fireman Bradeshwar Teron, 9101500244, lapen Fireman Rakesh Hanse, 8638322048 a-number along humri pen akerap ke-enji aphan pachini. Bangso aputhak ansose kachini ponthuji aphan Senior Section Officer Bidya Singh Bey pen arju pon sinang. Kardom, neli men Bidya Singh Bey, Diphu Fire and Emergency Service Station. Nelitum Diphu Fire and Emergency Service Station ahin pen solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan ning aklong pen kachiningri, mate kapachini alamthe lapu helo, ilitum aningkan ningkan pen kachobirti tang ahormu alomso asap o kachere thekthe ajoine pen me chodet ra ilitum ekai dingpi kebucheji ahormu me chopondet ta thek. Lasi nelitum Fire and Emergency Service Station ahin pen nanglitum kadokave aphan kachiningri alamthe lapu helo. La nelitum screen along kepaklang a-number nanglitum nelitum aphan tongser mong pen lason me cholo pulote nangkhobor serak ra nelitum nangkerapdunji aphan ansose avarsai nangpi te me pari lapen nanglitum kodak angdeng si kevang nangji ma tovar lapen nangli phone number nanglitum nangchipi nangji ansi nelitum nanglitum along kevangji aphan vang-ik thekji. Kardom. Diphu pen Pankaj Deka, News Fast Karbi Anglong. Karbi Aron Barim Karkli Amei atum patirpi ponsi avur akrem pen chepajok ponji aphan Thanthili Arnam aphan chepame ase karkli pon. Diphu Manja tovarpi adun 4 Miles along Inglongkiri Diphu Dhonsuri Athan lapen Longripi avur ase karkli pon. Bangso along Kaka Amaiphu Jona Sing Teron, kongchunbang Dhonsing, kurusar Rajen Terang, Dhonsing Rongchehon atum pensi bangso ase arkli pon. Bangso Thanthili Arnam aphan chepame pon nangkok lake non apor ahut pirthe adangpi along COVID-19 mate coronavirus keso avur kangdangphlup pen Karbi akhei atum kopuson pensi kachepajok pon thekji mate kachepangrai pon thekji ma? Bangso aphan matha ponsi Inglongkiri Athan, Diphu Athan, Dhonsiri Athan lapen Longripi avur Arnam aphan kachepame pon aphan thokjir pon nangkoklo pusi pherangke aphan nangpachinidun. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajut iklo, dome thakme, kardom.